Kodi Joseph Mwanamveka ndiye kuti basi iye uja sakufuna kumva, chifukwa chakuti atavala unyolo atagona mchitokosi kwa ma hours angapo. Zikuoneka kuti phungu wa chipani cha DPP Joseph Mwanamveka sakufuna kuukha mazi ndithu, chifukwa chipani chosusa boma cha Democratic Progressive DPP la mulungu pa 12 Januwale chinachitisa misonkhano yoyimayima boma la Neno, ndipo amene anasogolera misonkhanoyi ndi wachiwiri kwa msogoleri wa chipani cha DPP mchigawo chakumwera Joseph Mwanamveka, omwe zikuoneka kuti sakufuna kuukha mazi ndithu. Kuzungulira kwa amwanamveka kuneno anali ndi a Charles Nchacha, Mayi Mere Navicha, mlembi wankulu wa chipanichi a Samia Sulemani, omwenso anali muchitokosi cha apolisi ndipo anatuluka pa belo masiku apitawo. Kunalinso Mayi Mere Mainja komanso phungu wakumpoto kwa boma la Neno a Thokotembo. Kulankhula kwawo a Joseph Mwanamveka anati chipani cha DPP ndichokonzeka kusintha mavuto amene anthu ali nawo mdziko la Malawi, ndipo makamaka amene akukumana nawo chipani ichi chikabwerera mboma pa chisankho chimene chikuzachitika mwezi wa Septemba mchaka chino cha 2025. Amwanamveka analankhuliratu ndithu mosabisa mawu ponena kuti chipani cha DPP chizathana ndi mavuto akusowa kwa ndalama zakunja amene panopa alipo ku Malawi, ndipo anthu makamaka achinyamata azalembedwa ntchito, ndipo kuti DPP izaonesesa kuti mafuta akupezeka, zitukuko za misewu komanso kumaliza ntchito yomanga msewu wa Neno umene wakhala opanda phula kwa zaka zambirimbiri. Koma anthu akututumukabe kuti DPP yakhala mboma kwa zaka zingapo komanso inakanika kumanga msewu waphula umene akuukambawu mboma la Neno. Nayenso phungu wakumpoto kwa boma la Neno yemwe ndi Thokotembo anasambwaza ponena kuti boma la mgwirizano wa Tonse Alliance ilalephera kumaliza chitukuko cha msewu wa boma la Neno kwa zaka zisanu, koma kukhazula komwe amwanamveka akupanga pamodzi ndi Samia Sulemani zikupereka nthumazi makamaka kwa anthu amene amazisata pandale, komanso kuphatikizapo kuti anthuwa atuluka pa belo ndithu, koma zikuoneka ngati kuti iwowa sakuopa china chilichonse. Koma funso ndikumati chimene chikuwapangisa kuti asaope ndi chani? Mwina akudziwa ndithu mumveka bwino kuti milandu yawo iwowa yangokhala politically connected, komanso kuphatikiza apopo sakuopa amene akhonza kubwera kuzawamanga, chifukwa akuzindikira ndithu kuti mwina mwake kanthawi kawo kali kochepa, nde iwowa sakufuna kubisa chichawo china chilichonse. Koma pandale pamachitika zinthu zambiri, chifukwa tikumbukire kuti amwanamveka watu anakagona kundende, ndipo uyu Samia Sulemani anakagona kundende. Anthuwa kunapezekano kuti ayambaso kuyankhula mtudzu nkumayenda m'misonkhano ndi kumapenga zinthu zimene a MCP ziyakuisa koopsa. Funso ndikumati izizi zikuchitika chifukwa chani? Oya, pali chinthu chimodzi, andale samakhala ndi mantha makamaka ndi kumangidwa, chifukwa amadziwa kuti zimakhala zinthu zokhuza ndi politics, komanso ndi zinthu zimene zimapereka molalo ku dzina lawo komanso ku chipani chawo. Zimapangisa kuti chipani chinacho chizioneka ngati ndi cha anthu ankhanza, pamene chipani chawocho ndi cha angelo okhaokha. Koma msewu wako Nenowo wakhalatu kwa zaka zambiri uli opanda phula, pabwera pa president ambiri amene sanausamale kwenikweni. Koma ndiyankhule chonchi, ndikhala ndikupanga mavideos oonesa ndithu chinkulirano chimene chikuchitika pakati pa atsogoleri athu. Chimene ndingapemphe ndichoti muchite subscribe. It's Sam Mavita here. Tintonaniso na video amene screen.